Oke, kita jumpa lagi bersama GM1000. Kita survei lagi bolangnya buat besok. Mantap, Jos. Aduh. Mantap. Buat bolang. Cari gol apa nugget. Tuh, banyak nuggetnya. Banyak nuggetnya. Mantap sungainya. Tuh. Mantap. Ini batu. Apa ini? Apa ini coba? Guyur dulu. Hijau tuh guys, hijau. Hijau. Tuh kelihatan gak guys? Hijau. Tuh. Hijau tuh kan. Batunya hijau. Batu kristal. Tuh. Tuh. Mantap, Jos. Batuannya mantap. Sungainya banyak sampahnya. Sampah tuh. Batunya gede-gede, segede kerbau. Bagus buat bolang, bagus banget. Buat bolang bagus banget. Hutan sono guys, hutan. Nih batunya segede kebo. Batunya segede kebo. Tuh. Oh mantap Jos. Tuh jernih airnya. Airnya jernih. Tuh guys. Masuk terus ke depan. Lanjut, kita lanjut survei buat bolang, pencari nugget, Pohon apa nih guys? Pohon apa ini tinggi sekali? Oke, kita lanjut. Banyak bambunya guys. Bambu. Tuh di sono ada apa itu? Pondasi buat bendungan apa ya? Oh, iya tuh. Buat bendungan dulu kali. Buat irigasi. Oke, lanjut. Kita lanjut. Aduh, dalam. Batunya gede-gede. Nah, tuh.
Mantap jos. Mantap jos. Sungainya. Biasanya di situ tuh. Nugget pada nyangsang. Cadas tuh. Kelapa. Pohon ingas. Tinggi banget tuh. Ingas. Nih bendungannya nih. Bekas bendungan buat irigasi. Ini dia. Tuh jebol, samping jebol. Nah ini saya habis nyebrang nih. Nyebrang bekas bendungan. Tuh susah. Jebol sebelah kanan. Oke, kita lanjut. Nih, banyak emasnya di sini. Banyak emasnya. Mau belum bawa alat, jadi nggak kelihatan. Tuh hutan tuh, hutan. Tuh, pohon bambu. Tuh, suara bajing. Suara bajing. Oke. Mantap jos kan. Mantap jos. Wow, hutannya hijau-hijau. Sampah mulu, banyak sampah. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apaan itu guys? Bambu roboh. Bambu roboh, pating kepletok. Jangan mengganggu. Saya tidak mau ngapa-ngapain. Tuh, tadi di sana tuh. Tuh. Yang bunyi di sana tadi. Oke, makasih.